umuntu awumniki ibanda, umniki ishushu. Nikule shushu hayizo Nangoko phaya verse 3 besithi kum uzuqinisa izandla thuso undinike ishushu. Kukho isibhedlela phaya kuthiwa yi-Far East. Xa uye kwesa sibhedlela, sesasibhedlela usazi ubana xa uye kuso i-chance oba ubuye zi-limited. Zikhona ezaa sibhedlela mosiniyazazi. Xa uye phaya i-chance obana ubuye zincinci. Ndathi ngenye imini ndiyile phaya siyokhangela umrhamente kule wodi besikuyo. Ukwixhego phaya elisokolisana nonesi. Eli xhego lithi lakunikwa iipilisi yinesi, lithatha iipilisi lizifake emlomeni azimumathe. Athi umuntu omdala xa unesi ejikela ephume ewodini azikhafule iipilisi. Ngoku ixhego linexesha lilapha esibhedlela, liyagula kodwa alide lilulame. Ingxaki yalo xa kufika unesi amnika iipilisi, uthatha iipilisi azifake emlomeni azimumathe. Athi xa ejikela unesi umuntu omdala akukhafule iipilisi. Ndizothi ke kuni Zigildasi uYesu nesi ukuze ninyangeke kwizigulo zenu. Ndincedeni Zigildasi ningamumathi izipilisi. Izipilisi uyaziginya usele ukwenzela ubana xa sigoduka singafani namadada afike kule interdistrict aphinde abuyele kungekho mahluko ezimpilweni zethu. Ginyani izipilisi. Hymn number 80.